Shalom, jemaat yang dikasihi Tuhan. Mejuah-juah man banta kerinana. Selamat hari Minggu, selamat pagi. Kita bersyukur pada hari ini kita boleh beribadah di hari Minggu ini. Tuhan begitu indah. Tuhan begitu manis di dalam hidup kita. Karyanya begitu besar dalam hidup kita. Mari kita puji Tuhan, kita sembah Tuhan, kita tinggikan nama Tuhan, kita angkat pujian kita, Kau yang terindah. Mari jemaat Tuhan, kita angkatkan sekali lagi pujian ini. Mari katakan, Kau yang termanis. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun mengucapken selamat wari ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun bagi jemaat si merayaken i bas minggu si lepas bage pe minggu si reh. Sipeduaken, runggun ngataken bujur i bas jemaat si enggo nehken persembahen ucapen syukur, persepuluhen, ras persembahen ibadah Minggu. Berita diakonia, irawat i Rumah Sakit Pelni Petamburan, turang ras ninanta bage pe orang tuanta nande Pemberian Sinuraya, i ruang Cempaka nomor 1, ertoto kita gelah orang tuanta enda lampas madan. I leboh kami kam keluarga Almichael Tarigan. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Jenda reh kami metandaken diri, gelarku Almichael Tarigan bere-bere Ginting, asal Tanjung Beringin nari. Ras ndeharaku, Araneta beru Sitepu, asal Sidikalang. Bujur. Bujur sikataken man anakta duana. Anakta enda ipasu-pasu i Sidikalang, Kabupaten Dairi, 4 bulan si lewat. Jadi, maaf man bandu anak kami duana, maka gundari denga kam banci petandaken, sebab bagekenca kam seh Jakarta enda, kita enggo lanai ergereja. Kita ergereja skala live streaming. Jadi, man bandu duana anak kami, enda lit luah bas runggunta nari, Alkitab ras buku ende-enden. Enda banci kari i bas perpulungen jabu-jabu, ras kebaktin Minggu, banci babandu Alkitab ras ende-enden, bage pe kebaktin-kebaktin PA Mamre, Moria ras perpulungen jabu-jabu. Enda banci alokenndu, bujur. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan. Seh maka i bas minggu enda enggo 72 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata, i bas si e gereja Tuhan arus tetap ipelimbarui diri, gelah reh ngasupna ipelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Asa bancina ipindo kami perpulungen tedis, si endeken i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 399 ayat 1 ras 2. Mari sora puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah Shalom. Mari sibenaken kebaktinta i bas wari si sendah. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu. Janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden nomor 62, bait 1 ras peduaken, Min Lalap Kam Inganku Tuhan. Perpulungen enggo banci kam kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin alu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-enden nomor 209 bait 4 ras 5, perpulungen ersadalah. Erbage-bage pemere man banta kerina. Ninata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Masuk kita ku bas paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirita jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejanta? Masuk kita ku bas paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu, guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362, bait sada ras peduaken, Alemi Dosaku. Perpulungen, mari ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 96 ayat 1 ras 2, Riah Ukurku Bandu. Riah ukurku bandu, ngidah lias Yesusku, si ndarami manusia, si mulahi kita kerina, itebusina kita, iban kekelengenNa. Riah ukurku bandu, iban Yesus Tuhanku. Aku enggo me itebusNa, alu mereken geluhNa, kerina me dosangku e, ialemi Yesus e. Perpulungen banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku, maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen, minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sebab bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari Minggu enda. Kami ibereken Tuhan denga e me kesehaten gegeh, lako kami banci nembah man baNdu i bas wari si sendah enda. Ersura-sura kami, Bapa, lako ngaloken terang Kata Tuhan. Erkuasa dingen ngerana Kam, o Dibata, Bapa kami, gelah terang Kata Tuhan pe tangkas man kami kerina. Enda Bapa toto ras pengarapen kami, iendesken kami pertoton kami enda, erkelangken AnakNdu, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta, i bas wari Minggu enda, ibuat i bas padan si mbaru kitab 2 Petrus, bindu 1 ayat 3 seh kari ayat 8. Enda iogeken alu secara tunggal. Bagenda kata Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate e me megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda. Senina-senina ras turang, juah-juah man banta i bas wari Minggu GBKP Njayo 79 tahun enda. Istilah si rusur si begi kerna nuan-nuan e me rurat, turah, ras erbuah. Benih si isuan adi isuan tentu ibenaken, nggeluh alu rurat lebe, jenari maka ia akan mengalami proses nggeluh reh dekahna, reh teridahna turah, jenari ncidahken hasilna, e me erbuah. Tentu si nuan si sehat, e me si nuan si setiap saat ngenanami perubahan guna banci menghasilken erbuah si mehuli. Bage ka me kinitekenta ibenaken alu rurat, turah, jenari erbuah si mehuli, kenca ngenanami perubahan-perubahan. Alu bage jadi penungkunen man banta. Enggo nge kita nggeluh ras erbuah? Adi enggo, erbuah uga nge hasilna? Entebu, macem, atau macik? Mari dage sigergari i bas renungenta wari sendah enda. Surat Petrus peduaken enda itujuken man lingkungen kalak si nterem si mula-mula nai. Janah tujun pokok surat enda, e me ngelawan pendahin guru-guru perguak ras lagu langkah si la mehuli akibat pengajaren si papak. E maka perpulungen iingetken gelah tetap waspada, la ikut i bas ajaren si papak. E maka dua hal itekanken Petrus i bas paksa si e guna nandangi perpulungen guna ngelawan si e kerina. E me, perpulungen harus tetap paguh i bas kebenaren. Tujunna gelah ertambah-tambah lias ate Tuhan i bas geluh kalak si tek. Bage pe gelah ertambah-tambah pemeteh ngaken kai sura-sura Dibata. Jadi, adi siperdiateken i bas ayat 3 seh ayat 4, e me proses kiniteken si turah. Pertumbuhen ibenaken i bas kiniteken. Si erbahanca kita ngaloken pendilo ras pilihen Dibata. Menurut Petrus, kemajun kiniteken kalak si tek, si banci iterapken i bas kegeluhen si tep-tep wari itentuken alu dua unsur. E me kuasa ras padan Dibata. Kuasa Dibata enggo iberekenNa man banta guna nggeluh setia ras bujur. Janah e erkiteken pendilo Dibata. Si erbahanca kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Pendilo Dibata e ertina maka kuasa ras perkuah ate Dibata si isehkenNa man manusia, em erbahanca maka banci nandai Dibata. Jadi, labo alu gegeh ras pemeteh manusia maka banci nandai Dibata alu payo. Adi la kin ipilih Dibata, kita jadi sikerajangenNa. Jenari padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta. Ertina bahwa Tuhan Jesus enggo reh ku doni enda nggenepi janji Dibata si enggo isuratken i bas padan si ndekah. Jesus e me perkuah ate Dibata si mbelinna man manusia ras doni enda. Kalak si ngaloken perkuah ate Dibata berarti ngaloken Jesus jadi Juru Selamatna. Janah iberekenNa pe kengasupen ngelawan kerincuhen daging, kerincuhen daging si ncedaken doni enda. Arah si enda siidah bahwa kita memiliki dasar guna nggeluh i bas pendilo ras pilihen. Guna nggeluh i bas kebujuren e me kuasa ras padan Dibata man banta. Jenari siperdiateken pengajaren Petrus enda i bas ayat 5 seh ayat 8. Jesus e me penggenapen janji Tuhan. Ia me perkuah ate si reh ku doni enda. Perkuah ate e sialoken alu kiniteken man baNa. Kalak si tek man Jesus e me kalak si ngaloken perkuah ate Dibata. Man baNa ibereken kuasa mulahi diriNa i bas iketen kerincuhen daging kula. Janah man kalak si tek e, dia tetap berusaha, tetap berusaha sungguh-sungguh. Gelah irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Kata irakutken, irakutkenndu, menambahken, adi siperdiateken i bas cakap Junani. Epikoregein, si ertina maka alu la alang-alangen. Alu bage maka, i bas ayat 5 enda ertina maka, adi kalak si erkiniteken erlajar alu la alang-alangen ia i bas ndalanken si mehuli, alu la alang-alangen. I bas pengogen si pemena pe enda banci siidah dua kata si mendukung i bas Kitab Masmur bindu 119 ayat 60. Alu la alang-alangen kuikutken. Minter kuikutken perintah-perintahNdu. Alu Ula alang-alangen kuikutken, jenari dalankenna kuikutken perintah-perintahNdu. Kata la alang-alangen sendalanen ras kata berusaha dengan sungguh-sungguh. Jadi perbahanen si mehuli e labo jasa manusia, tapi em buah kinitekenna. I bas perbahanen si mehuli e rakutken ka pemeteh kerna Dibata. Ertina maka i bas ndalanken si mehuli e tetap nggit erlajar kerna pemeteh, kerna sura-sura Dibata. Adi enggo itambahken pemeteh kerna Dibata, maka irakutken ka kerna penguasan diri. Si ertina, kalak si tek ia nge si ngkuasai sura-surana. Jadi lanai doni si ngkuasai sura-surana, tapi ia si ngkuasai sura-surana. Ku bas penguasaan diri e irakutken, itambahken megenggeng. Kata enda ertina pang ngenanami kiniseran i bas gelar Tuhan. Adi arah kiniseran e ermulia Dibata, nggit ia ngenanamisa alu meriah ukur. La ia surut. Ku bas megenggeng e irakutken, itambahken keleng ate sapih-sapih Kristen ras nandangi kerina manusia. Jadi arah uruten pengajaren Kristen si enggo iajarken Petrus enda man perpulungen i bas paksa si e bage pe man banta, buahna e me keleng ate. Jadi lias ate Dibata si erbahanca kita jadi kalak si tek. Janah buah kegeluhen kalak si tek e me keleng ate. Janah enda tersurat i bas invokasiota ndai, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu. Janah i bas si e ermulia me BapangKu." Senina ras turang, minggu enda e me minggu GBKP Njayo 79 tahun. Ningetken man banta kerna situasi gerejanta GBKP nai, genduari, ras masa si reh. Tentu enda jadi perenungen guna kita terus memperjuangken alu tutus, e me pertumbuhen pendewasan kiniteken i bas pendilo ras keterpelihenta. Erdalan i bas dasar iman kiniteken ras padan Dibata, gia mbue tantangen si erbahanca megati goyah kiniteken perpulungen. Alu usaha ras perjuangen si banci menghasilken buah si mehuli ras meramis, tentu enda harus jadi gerakenta ras-ras seluruh warga jemaat GBKP, terlebih i bas menghadapi situasi pandemi COVID-19 enda. Tuhu-tuhu iuji kerna pendewasan kinitekenta. Alu bage turah penungkunen man banta. Apakah kinitekenta i bas situasi bagenda rupana, i bas enggo njayona GBKP 79 tahun enda, apakah kinitekenta terjeng rurat denga? Apakah terjeng turah denga? Apakah enggo erbuah meramis? Arah renungenta wari sendah enda, si dat e me pesan Kata Dibata man banta, si harus silakoken kita e me si pemena. Reh tutusna ras reh rembakna lah hubungenta ras Tuhan Yesus gelah banci menghasilken buah si meramis. Sebab i bas kitab Matius bindu 21 ayat 19, i je ituriken Tuhan Yesus muas kal Ia, jenari ijumpaiNa sada batang ara. Tapi la lit buahna. Bulungna encambur. E maka nina Jesus man batang ara e, "Asa ndigan pe kam lanai erbuah." Jenari minter kerah batang ara ndai. Jadi adi labo menghasilken buah si meramis, janah jadi la jadi erguna man kalak si deban, kepeken labo ngena ate Dibata. Adi bulung e ngenca meratah, tapi la teridah buahna, la lit buah si meramis, si erbahanca erguna man kalak si deban, jadi kesehaten man kalak si deban, labo kepeken ngena ate Dibata. E maka pindolah terus pupuk ras komposna man Dibata, gelah mejile perturahna ras mejile buahna, jenari erbuah meramis ia. Senina ras turang, lit sada ilustrasi i bas salah sada komplek perumahan. Lit i je e me tading sekalak nini si enggo mbalu ia. Nini enda rembang ka beru Tarigan. Jadi nini enda enggo ka beru Tarigan, mejile ka rupana. La ka rupana ngenca mejile, mehuli ka kin ia. La ka mehuli pe ia, tapi tuhu-tuhu ia mehamat man Dibata, setia man Dibata, mbiar man Dibata. E maka enda tergambar nge i bas e me jabuna, ndube ras perbulangenna sanga nggeluh denga, bage pe nandangi masyarakat sekitar ras keluargana. Jadi, sanga nggeluh denga perbulangenna, perbahan e me mehulina, mejilena, mehamatna ras erkemalangenna man Dibata. Bage pe e me tuhu-tuhu ia erkeleng ate man perbulangenna, seh maka perbulangen e mereken panggilan sayang man e me nini Tigan enda ndai, Tica. Kepanjangenna Tigan Cantik. E maka reh ka e me nini Tigan Cantik enda ka pe, banna ka panggilan kesayangenna ka man perbulangenna, rembang ka Karo-karo mergana. E makana ikatakenna ka panggilan sayangna man perbulangenna, Karsa. E me Karo sayang. I bas komplek perumahan e bage pe i bas keluargana kerina enggo meteh. E mekapken bahwa perbulangenna i lebuh Bulang Karsa, Bulang Karo sayang. Adi ndeharana e mekapken Ni Tica, Nini Tigan Cantik. Bage enggo tersena gelarna. E maka i bas sada waktu, medak erpagi-pagi lampas Tica enda ndai. Jam 5, jam 6 erpagi-pagi medak ia, bukana hordenna, jenari tertuju matana ku bas e me takal lau, saluren lau pet i bas depan rumahna. Idahna, uga maka lit litap, uga maka lit lau mambur. Padahal aku ngenca sekalak tading i bas rumahku, janah lenga bo lit ise pe, lenga bo lit aku erkai pe, atena. Ah, biasa nge, atena ka. Pagina lampas ka ia medak, jenari bukana ka hordenna. Idahna ka reh buena lau ndai mambur. Mamang atena. Mamang atena. E maka pagina bertekad ia, "Ntah kulampasi aku pagi medak," atena. Medak ia jam 4 erpagi-pagi. Kepeken idahna maka lit e me selang lau i bas takal lau petna nari menyambung ku balik tembok rumahna. Mamang atena, uga maka lit selang lau atena. Jenari buatna kursi nangkihina sam i bas balik tembokna, idahna kepeken enggo nterem e me kalak erbaris ras jerigenna. Alu natang jerigenna kepeken, enggo gedang barisen ndai terus ku jo. Kenca bage idah kalak si nterem ndai. I bas tembok ndai enggo tedis, di balik tembok e enggo tedis Tica ndai. E maka reh nina kalak ndai kerina, "Ih, minta maaf Tica, minta maaf Tica. Kami sudah salah, kami sudah salah. Karena kami enggak ngomong sama Tica ngambil airnya. Takut kami, Tica nggak memberikan, padahal kami semuanya lagi kekurangan air, karena di komplek kita ini mati semua air. Kami butuh air. Kami mau beli berapapun, mau bayar berapapun sama Tica," nina. E maka reh e mekapken Tica enda ndai, nina nandangi kalak si nterem e, "Labo kam si salah, aku si salah. Kepeken sedekah enda, maka la kuperdiateken lingkungan sekitarku. Lit kepeken nterem, kepeken kalak kekurangen i bas sekitarku. Lau nge ngenca, tapi butuh i bas kam kerina. La kueteh kepeken kam kekurangen lau, i bas aku lit lau e," nina Tica ndai. E maka reh nina, "Aku si mindo maap man bandu. Ulanai kam marahena. Ulanai kam marahena. Reh kam ku jenda, adi perlu rumahku kam kerina buat lau. Baba anak-anakndu ridi kerina ku rumahku. Aku si salah," nina. Jadi bagem emkapken penggejapen nini Tigan Cantik enda ndai. Maka adi secara eme pemerintahan banci saja adukenna kalak ah. Perbahan enggo nangko lau. Tapi nini Tigan Cantik enda ndai, eme secara kiniteken aku si la payo. Aku nge si la tepat. Erkite-kiteken lingkungan sekitarku kerina kekurangen lau, tapi aku la kuperdiateken, la aku bergaul, la kueteh. Kepeken lit sekitar kegeluhenku, perlu ia i bas aku lit. Jadi endam ia e mekapken senina ras turang i bas bagin si pemena enda. Si peduaken, kenca sialoken kuasa ras padan Dibata, maka kita harus ngikuti prosesna si mbabai kita arah kinitekenta nandai Tuhan e. Waluh hal si harus sidalanken si tep-tep wari kegeluhenta e mekapken kiniteken nandangi Tuhan, perbahanen si mehuli, pemeteh kerna Kata Dibata, penguasaan diri, megenggeng, tutus erdibata, engkelengi sapih-sapih kalak Kristen, engkelengi kerina kalak Kristen bage pe kalak si deban. E maka si peteluken, berusaha alu sungguh-sungguh atau aktif i bas pertumbuhan rohani, alu makeken kesempaten si lit, aminna gia mbue tantangen si man alanken kita, terlebih i bas paksa genduari enda. Banyak orang mengeluh, melala kalak si mengeluh. Melala kalak e mekapken si menganggap dirina menjadi lemah rempet i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Padahal di situ e mekapken kita semakin kuat. Erkite-kiteken sedekah enda enggo e mekapken rurat turah kinitekenta adi siproses selama enda, e me kinitekenta gundari me kita, e me engkenai erbuah meramis. I bas situasi bagenda rupana. Jadi, enda menjadi pengajuk man banta. Sebab engkai maka bage kesempaten e, i bas paksa e me gulut bage pe meriah ukurta, e kesempaten si ibereken Tuhan man banta. Karena ada waktu esok, bisa jadi itu bukan menjadi kesempatan bagi kita. Telu wari si lewat, e me ndube permata kami mahasiswa ia i GBKP Denpasar, Bali. Dat berita, ia enggo idilo Dibata, padahal adina menurut aku lenga bo 25 tahun seh umurna, ia sekalak dokter hewan. Tapi guling ngenca i bas kamar mandi. Bage ngenca, nguda denga. Jadi kesempatan si lit pakeken alu sungguh-sungguh, aminna gia mbue tantangen si man alanken kita. Si peempatken, kerina kalak si tek pasti akan erbuah meramis erkiteken kuasa Kesah Si Badia. Enda banci siidah i bas kitab Galati bindu 5 ayat 22 seh 23. Dage senina-senina ras turang, mari dage i bas wari Minggu enda nggeluh ras erbuah kita. Erkite-kiteken kita enggo idilo ras ipilih Tuhan, lako kita e me melewati proses-proses i bas turah, rurat, turah bage pe erbuah. Erbuah meramis kinitekenta erguna man banta, erguna man kalak si deban. Terpuji Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias ras perkuah atendu, i bas wari Minggu enda, kata Tuhan enggo ialoken kami. Pasu-pasu katandu Tuhan, pengasup kami gelah kata Tuhan pe banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Alu kuasa Tuhan si tetap mpergegehi ras pengasupi kami. Enda maka toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami reh man bandu. Amin. Perpulungen, mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi eraksa si badia, tubuh idur si nggo-nggona nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh me paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me: Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah meriah, rende alu meriah. Tupung kita nehken persembahen ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 315. Si mpartu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkakel me ukurku, aku lupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu, usikenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Genduari mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas wari Minggu enda, tuhu malem dingen meriah ukur kami, erkite-kiteken lias ras perkuah ateNdu, maka kami pe banci ngelakoken ras mengikuti ibadah kami i bas wari Minggu enda. Pasu-pasu ibadah si ilakoken kami wari sendah enda pe Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami, si enggo ka isehken kami i bas paksa enda. Tuhan si ngaloken, Tuhan si masu-masu, gelah persembahen enda pe erguna jadi gegeh dahin pebelangken gereja Tuhan. Bage pe Bapa, ergegeh kin pe, guna banci jadi pendewasan kiniteken man kerina perpulungenndu, bage pe i bas program-program gereja pe Bapa. Ertoto pe kami nandangi perpulungenndu kerina. Kam Tuhan tetap si masu-masu ras si mpergegehi kiniteken perpulungenndu kerina. Pengasup perpulungenndu kerina lako ia ngasup ndalanken sura-sura Tuhan aminna gia erbage-bage galumbang kegeluhen si iadapina. Pasu-pasu usaha pendahinna, pasu-pasu kesehatenna, Pasu-pasundu kin pe anak-anak i bas jabuna, subuk i bas kiniteken, i bas kesehaten, i bas pendidiken, i bas pendahinna pe. Bage pe, o Bapa, emkapken nandangi anak permata kami pe. Pasu-pasundu, gelah ia kin pe banci ka pe sukses i bas pendidiken, i bas pendahin, bage pe ipedemuken Tuhan i bas paksana ia ngaloken e me jodoh i bas tengah-tengah kegeluhenna. Ertoto kami, o Bapa, i bas paksa enda, e me kerna kekelengenndu, kekelengen kami, si lit ia i bas pemulihan kesehaten, e me Nora Diaken Bapa Dimmi Purba, untuk e me persiapen tindakan medis selanjutnya setelah proses biopsi yang telah dia jalani. Tuhan, i bas enda labo lit kuasa ras gegeh kami, e maka mindo kal kami alu meteruk ukur man Tuhan, gelah Tuhanlah e me turut campur tan, seh maka alu bage ia kin pe Bapa ipersiapken Tuhan, lako ia banci e menerusken proses untuk e me menjalani biopsi i bas waktu si reh enda, guna e me kesehaten nandangi Nora diaken kami enda. Tuhanlah si erkuasa nandangi e me Nora diaken kami, bage pe nandangi keluarga, rikut kin pe nandangi tim medis kerina ras peralatan kerina, gelah kerina Bapa jadi kuasa untuk pelayanan kesehatan nandangi ia. Bage pe ertoto kami man Bapa Irma Sembiring, i ja genduari enda ia dalam proses pemulihan. Ia enggo mulih ku rumah kenca enggo ia melakuken bypass jantung. Tuhan, i bas enda ngataken bujur kami erkiteken enggo banci erdalan mehuli, e me kerna bypass jantung i bas kekelengen kami enda. E maka tek kami, Tuhan, alu kuasa toto kami si ras-ras enda, maka ia pe banci terus sehat megegeh, erkite-kiteken e me kuasa Tuhan si menjamah daging kulana bage pe bas jantung, bypass jantung si enggo ilakukenna. Gelah kerina Bapa tuhu-tuhu jadi kesehatan, jadi kekuatan sehingga ia ngasup ngataken bujur, bage pe ngasup ia lako e me ndalani aktivitas guna ia reh rembakna man bandu saja. Ertoto kami nandangi nande Pemberian Sinuraya si paksana irawat i Rumah Sakit Pelni Petamburan. Enda pe Bapa, ertoto khusus kami, janah ipasu-pasu Tuhan pertoton kami enda, gelah kuasa toto enda Tuhan tuhu-tuhu jadi kuasa gegeh nandangi Moria kami enda. Seh maka ipakeken Tuhan kerina, e me para medis, bage pe peralatan medis, tambar pangan inemen, gelah kerina Bapa jadi kuasa kesehatan nandangi Moria kami nande Pemberian Sinuraya enda. Pulih kerina kekelengenndu enda i bas keme kesehatenna pe Bapa, seh maka ia sehat tuhu-tuhu kerina i bas e me penakitna nari. O Bapa, ertoto khusus kami i bas paksa enda, nandangi song leader, tim live streaming, ras si debanna kerina Bapa si enggo muat bagin i bas ibadah enda. Tuhan si masu-masu pelayanen-pelayanen si enggo ilakoken wari sendah enda, gelah kerina jadi persembahan si merim man Tuhan saja. Jenari Kam si masu-masu kin pe, i bas e me jabuna, usaha pendahin bage pe i bas e me kerina masa depan anak-anakna kin pe Bapa, bage pe i bas e me usaha i bas pendahinna pe kerina. Ertoto kami, o Tuhan, i bas paksa enda, e me kapken nandangi kegiaten-kegiaten gereja, ipasu-pasundu gelah kerina banci erdalan mehuli. Kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen ras ulang tahun perjabun, pasu-pasu kerina Bapa gelah ertambah-tambahna kin pe pemere Tuhan, pasu-pasu Tuhan man bana saja, lako ia pe banci jadi berkat i bas kegeluhenna. Kekelengen kami keluarga Michael Tarigan si enggo ia pe jadi anggota ras keluarga si mbaru i bas tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasu Bapa, gelah ia pe banci e me ersada i bas tengah-tengah runggun enda tutus atena, i bas e me kerina kegiaten-kegiaten i tengah-tengah runggun enda, Bapa. Kam, Tuhan, si memperlengkapi jabuna, alu tuah bas jabuna, Kam si masu-masu usaha pendahinna ras kesehatenna pe, Bapa. Ertoto kami, Tuhan, nandangi serayanNdu kerina subuk pandita, pertua, diaken, pengurus kategorial i bas tengah-tengah runggun enda, gelah kerina, Bapa, imampukenNdu lako tetap setia ras alu meriah ukur ndahiken dahin pelayanen si enggo iendesken Tuhan man bana. Pasu-pasuNdu jabuna, usaha pendahin ras anak-anakna kerina pe, Bapa. Ertoto khusus kami, Tuhan, man e me pertua diaken emeritus kami. Pasu-pasu kerina, Bapa, gelah ia ibereken Tuhan gegeh kesehaten kiniteken si paguh. Mbuelah e mekapken teladan si banci isehkenna kempak kami kerina si nguda enda pe, Bapa. Jenari Tuhan, ertoto kami man orang tua kami i bas Saitun kin pe, gelah ia pe, Tuhan, malem atena i bas usia si enggo bereken Tuhan cukup gedang man bana, banci ka ba ermbuena ia ngelakoken pelayanen-pelayanen si terbaik, subuk i bas tengah-tengah jabuna, bage pe i bas masyarakat, bage pe si terpenting i bas gerejaNdu, Bapa. Sehat mejuah-juah ia ibahan Tuhan, bereken Tuhan hikmat kepentaren, bahan gelah nterem kalak e me si ngkelengi ia pe, Bapa. Mekuah ateNdu, Tuhan, enda me toto ras pengarapen kami, mbue denga min si arus ipindoken kami, Tuhan, tapi ku Tuhan si menyempurnaken pertoton kami enda, i bas gelar AnakNdu Jesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen genduari mari ras kita tedis. Seh kita i bas perpadanen man Dibata si perdiateken responsorianta. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 309, ayat 1 saja kari. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, kataNdu si man geluh, gelah tangkas kata ras perbahanen, man min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu ka perayaken. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejaNa. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, masuk kita ku paksa teneng. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.